Bon dia, kon ta bai? Mi nòmber ta Soraida Molina Arendel i mi ta un edukadó. E pregunta ku mi ta bai hasi awe ta, Kiko bo ke ku bo bida? Nos tur ta yega un momento ku nos tin ku pensa over di diferente tópiko i over di diferente área den nos bida. E pregunta ta, Kiko mi ke ku mi bida? Tin kuater área ku bo tin ku pensa riba dje. E promé área ta e área den kua bo ta pone relashonnan. Kua tipo di relashon bo ke, ki tipo di relashon amoroso bo ke i ki tipo di relashon di amistat bo ke. E di dos área ta e área di finansas, prosperidat finansiero, maneho di sèn. Kon mi ta hasiele i kiko mi sa di dje. E di tres área ta e área di personal growth, personal self love, personal development. Ke mendi ta hopi importante pa bo por konosé bo mes i sa ken bo ta. Anto e di kuater área ta e área den kua bo ta parti di un komunidat, bo ta parti di un sosiedat, Bo ta parti di un mundu i bo tin di duna bo kontribushon. I nos ta papia e ora ei over di bo propósito di bida, bo mishon, lokual ku bo ke hasi pa bo sosiedat p'e por bai dilanti. Pensa un ratu kiko mi ke ku mi bida. I bisa kiko bo ke ku bo bida tur dia di nobo ora bo lanta pa asina ei bo por biba di bèrdat e bida di happiness, e bida di felisidat ku bo ke aki riba mundu.